All right, guys. Good evening. Na so the thing sweet. I dey come make I twerk small. Almost 1K the house. Oya, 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 oya. That's say na saga dey sweet. You only want collect from me so. Almost 1K is watching. Ah, saga, saga too good, eh. It's saga. I can be. Welcome to saga. I can be. Wetin dey enjoy since? Welcome to saga. Ewe, so you dey enjoy this? Eh? Almost 1K. So Ewe, you dey enjoy this thing and you no let me know. Ah, you don give me the proof. Vian the Ebony. Una don give me the proof. Ah, I come dey see people like this dey watch me. Ewe, Ewe, I come dey see people like this dey watch me. Ewe, for today, Ewe, fo. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Vian the Ebony, Ogun Ogbishwe. Vian the Ebony, Ogun Ogbishwe. Ogun Ogbishwe. Osame say, Ogun, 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 Ogun Ogbishwe, Osame say, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Ogun Ogbishwe. Ogbishwe, Osame say, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Osame say, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Ogun Ogbishwe, Osame say, Ogun Ogbishwe. Abeg, Grammy, Grammy dey wait for me. I wan collect their views, so we are going to studio. Ẹ wo bí, ẹ wo bí. I no expect say you sabi freestyle like this. Ah. Na dey sing for oyibo, dem dey give me. Here we be saga. Ah, na musician just dey for house ever. 9000, I carry Grammy. I hear we be saga. I carry Grammy. Na bad guy for us. I want imagine that. Eh, oh, when we recipe, that's why you rush come outside. Na bad guy for us. Me, if I tell them, Jesus. I carry Grammy for dream, for dream. So na music star me just dey with ever since. I'm gonna sing for you. Oh. And I'm gonna let you know. Oh. Say Ogun, Ogun, Ogun. Oh. Ogun, go kill Osame say. Oh. Ogun, Ogun, Ogun. Oh. Ogun, go kill Osame say. Ogun. Oh. Ogun, go kill Vian the Ebony. Oh. Ogun, Ogun, go kill Ewe. Oh. Ogun, Ogun, Ogun. Yeah. Ogun, go kill Ewe. Ogun, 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 go kill Osame say. Ogun, Ogun, Ogun. Ogun, go kill Ewe. Ogun, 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 go kill Ewe. Managing here, Ogun, Ewe, Ogun, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Ewe, Ogun Ogbishwe. Oh, Ewe, Ogun Ogbishwe. Presenter, Ogun no dey work again. I'm telling you, Ogun, Ogun house wagbe. Ah, we ewu. You think say you sabi Ewe? Oh, my music. You think say you sabi Ewe? Eh? My music icon. Ewe, you think say you sabi? I tell you. I go put beat for you. Ewe, you know wetin be the problem? Ewe, let me just give you the main issue. Let me just give you the main issue. You come go write say, Iyewene, oge, Yobosa, Iyewene, gbe ọkàn mi. Na that thing vex me. Say you don rest. Who say you don rest? Ogun Ogbera. Then Vian the Ebony, you want to say, I want your stay my own. I no need Vian the Ebony. Say you want stay your own. Na that place na vex me. Nobody is allowed. As far you don lay words on my wife, I am ready. Una no know wetin be wife. You know wetin be wife. I am ready to go to any length to buy for my wife. You see, you know how much I dey spend. You supposed to get sense. All of una supposed to get sense. The money wey I dey spend for my wife body, I no want make my wife get any tiny stress. Any, huh? You no be superwoman, superwoman. Gradually, I go love you gradually. I go love you gradually. Hey, superwoman, I go love you gradually. Come on, meet me. Gradually, I go love you gradually. Hey, superwoman, I go love you gradually. I go love you gradually. I go love you gradually. Hey, superwoman. Hey, now you go insult. Ewi, now you go insult. Ewi, for this Dutchland, for this Dutchland, who were fool? For this Dutchland, I mean, one stop you saga. This saga so wey, this saga wey you dey see so, e don end here. Ewi, I say me and you, it's either you go jail or na me go jail. Ewi, Ewi, it's either you go jail or na me go jail. Ewi, you dey see my neck, you dey feel am. You dey see am. You dey see my neck, you dey feel am. Ewi, you dey feel am. Ewi, just dey see everything. You dey feel am, you dey feel am. Ewi, me and you na mate. Ewi, me and you na mate, Ewi. Ewi, me and you na mate. For Dutchland since 13 years, na saga permit na dem give you. No job. You are very jobless. You are very jobless. See people, anybody wey dey share your video, you no see say they're jobless. They're wayward. They're wayward. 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 Before una see anybody share video, una know say they're wayward. Before you dey share person video, you look the family of that person. You go know say, okay, this kind people correct. Yes, sir. Ewi, you say you wan follow me do? Me, madman wey sleep one for 2 years. Because that breast. Osame say, Osame say, bring that breast for me. Osame say, bring that breast for me. Osame say, bring that breast for me. Osame say, you come go buy corset. Osame say, you come go buy corset. Osame say, you no know say na fake corset you buy. Corset wey you buy, Osame say, na biro dem take dey write, na receipt, receipt. Osame say, corset wey you buy, biro na dem take dey write receipt, biro. Osame say, just see your life. Osame say, see your life condemn. Biro. Osame say, so you no dey shame. I tell you say your brassiere, brassiere wey go cover your breast, na Jamaica na dem go for order am. You go meet the doctor, the doctor go dey show you Germany own. Eh? You say the Germany woman order am come. No, anything wey dem dey order for Germany. Eh? Wey dem dey order for brassiere, if you order brassiere for Germany, na fake. That person wey comment am put for. Osame say anything dem order for Germany, brassiere, anything brassiere wey dem order for Germany, na fake. Osame say, I don tell you, you say you get document. Come, let me go and show you the place in Jamaica. If you wan see better brassiere, na Jamaica, Jamaica. If you buy am, Osame say better brassiere wey dey pack organic wey one year saba breast. That your one year saba breast, that big breast. Osame say, bring breast for me, let me suck. Osame say, bring breast for me, let me suck, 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 suck. Osame say, suck, suck, suck. Osame say, bring breast for me. Osame say, bring that breast. Osame say, bring that breast. One year saba. Since say we no fit suck am make e get money now. You know say one year saba breast, if you suck am, you go overreach. One year saba breast, you know say that breast no favor you. With that breast no favor you. People dey suck big breast, dem dey get money. People dey suck big breast, dem dey get money. You suck one year saba breast, you no fit get money. You suck one year saba breast, you no fit get money. People dey suck big breast, dem dey get money. Yeah, 3 years now, you no fit get money. See the breast. See Osame say breast. The breast condemn. The breast condemn. Osame say your breast condemn. Your toto condemn. Your toto dey smell. Your toto dey smell. Osame say your toto dey smell. Your toto get infection. Your breast condemn. Your breast condemn. Osame say wa wa. Osame say dey smell. Osame say dey smell. Osame say you condemn. Osame say your toto dey smell. Osame say toto get infection. Osame say you kpai. Osame say you don kpai. Osame say you wone. Osame say you don kpai. Osame say your toto dey smell. Osame say your toto dey wia. Your toto dey wia. Osame say your toto dey wia. Osame say your toto dey wia. Osame say go and take care of yourself. Osame say go and take care of yourself. Osame say could you imagine? Na breast na give you condemn. condition like this. Osame say na breast give you condition like this. Osame say you come dey find help because of brassiere. Osame say na brassiere. No, you want to stop my breast. Jalo wane, jalo wane, bro, Go to Jamaica. Fake life, fake life. Osame say ogun gbisue, ogun gbisue, ogun gbisue, ogun gbisue. Anybody put hand anywhere you be, whether you be my family, you be anywhere. My women. For my breast. I no saga them, I no know myself. No, this one go be another, it go be tomorrow. If not, hey, conductor, hey, women. Conductor, hey, women. Conductor, my breast. Let me recharge. All right, guys, let's go. Conductor, my breast. Honey, you know that. Do saga with two get money. Mother, we don. Conductor, we are the money and women. God, I don't get you want to do. God forbid. Well, power, I bring my breast to you. Honey, stand up. Over this breast. Stand up now. I dey call my husband. Ma, conductor, when you You dey waste my saga. Honey, I call it saga. You want to suck my wet breast? I should bring my breast for you. Ni me mo we me bu we ade, we no wear. We le conductor. Baba, Baba, even if another man want to admire this breast, I reject conductor. I reject gate man. I reject old cargo. Baba, this breast wey you give me so, I no get nyash. I can't get breast. Baba, someone that have Uwenetwenyi at home is admiring my breast. He said I should bring my breast on him. Conductor for that matter, gate man for that matter. Hey! Hey! Abomination! I should bring my breast to you. Honey, I don't faint. Gbàgbé, total. I don't faint. Gbàgbé, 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 total. You don waste my saga now. Hey! Wa ma unu wa share, abi? Yo besu. Yo besu gboma wa ne. Yo besu gboma wa ne. Yo besu gboma wa ve ke wa ro. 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 Yo besu gboma wa. Yo be, yo, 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 yo. Yo. Yo, yo besu. Fatu Jatiri father. Fatu Jatiri father. Fat. Eight children, 30 father. Eight. Reggae. Yo Besu. Yo Besu gba ma wa nye. Veke wa rodi. Yo. Now when you change your style now, go on with you. A style that boy. Gege. Share this video. Gege. Yes. Let's go straight to the point. Yes, my people. Yobesu was born in Aduwawa in the year 1984. That was the year they gave birth to this nincompoop. When they born Iyobesu in the year 1984, which is Gbege, Gbege was from a polygamous family in Aduwawa. Gbege grow up to be an armed robber. Gbege grow up to be a tarakparakpa no guji. Gbege grow up to be atasin. Oyinoraba ati atasin. Gbege grow up to be wayward in the street. Gbege repeat primary three four times. Gbege write primary six exam six times. Gbege write JSS 3 exam six times. Gbege end up in JSS 3. Before Gbege drop out from school, Gbege dey beat his father then. But Gbege love her mother so much. Man, they put her for you. I no wan show the person. Gbege love her mother so much to the extent na only him mama dey fit dey talk to am as at then. Then, not knowing that Gbege was sleeping with her mumsy, Gbege mother confessed in the year 2001, April 18th. Gbege mama was coming from a farm when she shouted, "Iyere o." Iyere o in Benin means my head. Na paracetamol they put, paracetamol worsen the headache. Na Gbege come say, "Mommy, I wan travel go Lagos." Before Gbege come back from Lagos, her mother don confess say Gbege rape am. Fear no let am talk. Na Papa Gbege pursue Mama Gbege comot for house. Mama Gbege come go artillery. Where Gbege go? No be Lagos o. Gbege go Ugbine. Gbege go enter one small kofra for Ugbine. The confraternity wey Gbege enter, I cannot say it here because of security purpose. I don't want to drag innocent confraternity to saga. When Gbege later came back, Gbege come find out say him mother no dey that house again. And they come banish her mother. Then they come do sacrifice for Gbege. Gbege was possessed when he was in Nigeria. Gbege come go jam one Bobizwa boy. Na NEPA man o. One Sunday afternoon, dem dey cut light dey go for Aduwa. Gbege, you go cry blood. Na me be Enogie. Dem no dey pray me I carry person matter. If I carry your matter, you must cry blood. Please, my fans, do me a favor here. I want my shares to be more than 200 in this very video. NEPA dey cut light dey go. Gbege come out with his stubbornness. Say dem no go cut that light. For the full Aduwawa, na the Gbege papa house, na dey owe 6 years. 6 years, na generator dem dey on January to December. E come reach that day, na dem suppose say no. Wetin dey generate light, dem wan cut am. You cannot be owing. This was during the time of Lucky Igbinedion stroke the time of Oshomole. Before they bind back, na Gbege come say, you no go cut that light. Na so they say they talk when you dey Nigeria. Na the boy come talk say he wan cut the light. Your father dey owe. So he later went inside. Okay. So he later went inside to bring shovel to chase NEPA man. Two run, one no run. Gbege. If you wait for Gbege, Gbege go injure you. According to the explanation so far, he was a stubborn, and when I say stubbornness, he runs in the floor. Now he tear shovel for that one back. That one back make shame. Now that one cry go meet his senior brother wey dey work follow Bobizwa. Now that one pack boys come Gbege house. So Lucky, and this one say you are right. Before me come online, you know say I don ask question, ask question, go reach when Gbege arrest him younger brother, he dey with me. So Gbege, So Lucky, Gbege dey eat for front of their outside. Dey eat, can't remember. Now they round am up. They beat Gbege. Gbege come go wake up specialist hospital. Specialist be reject am, carry am go UBTH. But based on Papa Gbege and the doctor wey dey in charge of Gbege case know themselves long ago. That make they admit Gbege, say they don too beat am. Una wait, una call in. Say they don too beat Gbege. Say Gbege is at the point of. That's why they say Gbege leg no straight. So from there, Gbege come get Igbege. Only check the shares that is in this video. If they don't share, I stop. Because when I see share, it motivates me. How many shares there? How many shares on the share, please? I really want them to share this video. Because for me to get this information is not easy. Eke ni yo be su na we live video we baby. Where do I where? Something is fishing somewhere. Check now, ni we wa we your way. Check for me how many shares, please, guys. 63 shares is not enough now. Please, guys, share, make it 100, okay? Please, I beg of you. Please, I beg, I beg. It's not by force. I'm not using force. Why I be to use force? Gbege spent 13 days in the hospital. Hello. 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 Hey, Investor Enogie. Wa talk pe. Hello, Investor Enogie. Domo. Iyan o. Itue baba, itue. Itue. Ẹ ma wa mi wifi ban. I dey read something, I never dey see Ramatana. So, after 13 days in the hospital, Gbege reach house, Gbege come calm for 1 month. Dog no dey lost again, fowl no dey lost again, goat no dey lost again, nothing dey lost again. So wetin come happen? After 1 month, Emi down, Toye down, Gbege start his operation again. Gbege went to rob Mama Lagos. Mama Lagos arrested Gbege. Gbege went to Oko prison for 6 months. And we later heard that Mama Gbege give Toto to DPO to take free Gbege because Papa Gbege and Mama Gbege were no longer married nor in good terms. Mama Gbege come use Toto take bribe DPO to release Gbege. And upon all the Toto, Gbege was released with 500,000. They caught him with two poor passion and one cutlass. Hey, Baba, see person wey Yobesu go marry for us. Oh. Origbo, my brother, the real son of Iyobesu's son, please come and hear the disgrace that have befall the woman you impregnated that went and married a madman. Gbege, how you take get poor passion? He said na one boy, I cannot mention his name because that one not do me anything. He said na that one hand for bear the poor passion. Wetin you dey use poor passion dey do? Said he's a hunter. Gbege come confuse, say man, he na hunter. They come ask am say, which bush you for dey hunt? Because na today me come even know, na today me come even know say the hunters dey get meeting. Then me no know. Gbege come call one bush name. They try to make us to take confirm if Gbege dey really dey hunt for that bush. Nobody pick. Then they beat Gbege, collect the poor passion from Gbege. Person wey give Gbege poor passion, come dey wait Gbege make come out for prison, make come give am poor passion. Ndamade gaza, the gaza, gaza. Gbege come out for prison, he come go arrest person wey give am poor passion. Say na him dey teach am, na him dey teach am thief. Na that one deny am say he no know Gbege from Adam. Gbege come here say he need poor passion to take go robbery. That one just talk truth. So that one come bail himself then with about 70,000. So Gbege come bail himself with 500,000. When Gbege come still go use police to arrest the boy, they come still collect another 30,000 for Gbege again for lying. From there, Gbege now traveled and lived his father's house in Adamawa to Ivarike. He now met a lady called Cynthia. Okay. After the problem Gbege has caused in Aduwawa, he now left for Ivarike. He went to Ivarike. He did not kept his character. He now went and impregnated a girl called Cynthia. That girl. Na beat he take remove the belle. He come dey date Cynthia. Cynthia come think say na better person. As he tell Gbege say he get belle, Gbege come say okay. Gbege come deceive this girl, give am drugs, make he drink. The girl come detect am say Gbege be wan remove the belle. And the girl come get problem for hospital. When the father come beat am, say, "You must talk who give you this belle, and you must tell me why you wan remove am." Because person wey Gbege give belle, na only one daughter. So the parents of that girl say, any man give you belle, if he say he no dey there, you must born am. Because they no many. Now the girl come say na Gbege, they come say arrest Gbege for Ibareke. Carry am go, carry am go Zone 5. If you like, they put red there, the Yobosa. I'm not red there, the Yobosa. Carry am go Zone 5. Not so that you dey put the red there. Gbege spent another 6 to 10 months in the prison for attempted murder. I say for Europe here, on the Germany here, three times you don go prison. Hold on, man, no mistake. For attempted murder. When Gbege came out, Gbege went to learn mechanic. He went to register, I don't want to call the person's name. For where mechanic, Gbege, they will give am motor make he repair. Gbege go koloro am pass the way they take give am. Now the mechanic man come tell am say, "Ewina now, we hear say thing wa ma we mi okpopa. I no fit just dey teach you one thing for the past 1 year." Gbege no know anything. Gbege go lie say na he be the head of the workshop. He use am take catch one girl, he fuck the girl. Last last, the girl come find out say Gbege no even be last boy for them. They never even register Gbege for there as to be a workshop. Hello. Hello. Okay, now Mama Nora, I want to talk to you. Hello. Yeah, good evening. So wetin come happen? The manager of that place or their oga, they come bow down. Gbege went to Zabayo Junction. Na Zabayo Junction na he for do the mechanic. Okay. From Zabayo Junction, he went and started selling fuel in Mobi. Thank you. Okay. All right. A man accused Gbege that Gbege has beat him in a burial ceremony, and the man brought police to the filling station to arrest Gbege. Okay, so when they come pursue for Zabayo, they come go start petroleum business, black market own. They come see a player for there. From there, one man come buy fuel, come catch am say, "This boy don first beat me for one burial." Now that one can go police station for Ring Road for inside that place there. Go bring police, they arrest Gbege. Gbege come spend 3 days for there. If I come leave Gbege. This time around, there were now bunch of prisons wey Gbege don go. This one wey he come do last, now he come take kill this boy for Ekenwan Road before he come Europe. People putting red dead are Iyobesu fake accounts, so leave it. So wetin come happen? Before Gbege kill this person, so Gbege don already dey talk am. That is why this is not all about saga. If person say he wan kill you, no take am joke kill you. Go to the nearest police station and make Anzeige. That is if you live in Deutschland. But if you don't live in Deutschland, even in Nigeria, go and report. They say that thing wey they tell that boy say, "I'll kill you one day, I'll kill you one day." Before they say kill that boy, Gbege go thief two goats for Aduwawa. You know the Aduwawa again, oh. Gbege go thief two goats for Aduwawa. They say they carry Ayinla then, abi Ogunson. Yes. And they say they carry that time. They swear for Gbege. Gbege leg come dey swear. Na that time juju dey work. No be say juju no still dey work now o. Juju dey work, just that people for presenters, they don see am finish. E no come dey act the way e suppose, because Beleku 419 don come still enter. Gbege leg come dey swell. Na Gbege come carry swollen leg go him father house. Na him father John wey suppose reach him hand o. Na him father John wey suppose reach him hand o. Him papa no come fit carry John wey because of his son. Abi oni, abi omo no so ma de. Era wo is an abi olokun. Because of Gbege, they deny her father the right to the Odion way. Gbege be dey happy say na him father dem wan give Odiogwe. When Gbege come find out say dem don give him papa Odiogwe, Gbege now start to make plan on how to eliminate the newly Odiogwe wey dey the area. According to the report, in the year 2010, same time with the time wey dem Keke and Erejirote die, Gbege went on a robbery to rob the newly Odiogwe in that area, and they caught him and another guys. But their names, I cannot mention them because those will not do me anything. Gbege went to spend 3 years in Oko. Coming back 2013 with nothing, he almost died there, if not for God who saved him. When he came back, he started selling pure water, but nobody bought. Okay. Now Gbege come dey sell water when he come back after 3 years in the year 2013. Na people like this dey talk to me. Na people like this dey sew Ogun. See person wey Yobesu go marry. Na go for now. Women wey too select. Na bad news dem dey carry dey enter house. Also, make you no go marry, God forbid, because Yobesu na bad news. Bad news wey dem dey see for husband. Wetin come happen? He came back, started selling pure water. Nobody buy pure water from him. When he see say the business no dey move, come go learn Alumako for 6 months. The Alumako wey Gbege learn, Gbege go carry work, he go tell master say he don well. Ojagbo Jaivi, Gbege, you go carry work. You go tell your boss say you no well. Monkey go go market, e no dey come back. One day, e go carry job. E no know say the job wey e carry. Dem don tell him master, him master come get information say Gbege dey wan go work for Ugbo. Like, they say the kind beat wey master beat Gbege. They say master no see oga no vex o. Yes. Say him head no still correct like that. The man head is correct, but he will bite you, injure you, and go to the station and say his head is not correct. Okay. The master wey teach Gbege work, they say him head correct, but he go dey do like say him head no correct. They say he beat Gbege, Gbege table. Please share this video, yes. So, already, Gbege friends don dey move, dey come Europe. They say one of his friends come call am from Italy. You know say that time na +39. They don use am call us that time we dey Nigeria. We go just think say dem be Obasanjo for here. We no know say na pasta dem dey chop. And I say, Gbege, you no go abroad? And Gbege come say, you go go if you see connection. So Gbege come dey try to make, to take enter that 2013, 14. After him master don still beat am, drive am, say make e no come work again. Gbege now was empty. People now know him to be a terrorist in the area. Then from there, he has no option. He went to Mama Uwa. He went, sorry, he went to Ekiwa to start selling fowl with a boy called Chuku Emeka. Okay. It's a little boy. Hey! See saga. I fair analyze before I do a video on. Abeg, una share, my people, abeg. Gbege know say I get this information. Then you don't come back and say no, you can put us under. If you lie to your girlfriend, now tell her the truth o, because these things are going to come out with evidence. Go reach your younger brother when you arrest everybody. Evidence, you don't deal with me. Gbege come say wetin go do now. Gbege come go Ekiwa, come go meet one boy. They say the boy dey suffer o. Nobody wey no know the boy for Ekiwa then. The boy name na Chukwu Emeka, na Igbo boy. Come dey suffer o with the guy. Overnight, Gbege collect fowl come dey miss. Tsandoboa. No wonder they say you be bad boy. Na so they take dey do bad thing for Nigeria. Fowl come dey miss. Chukwu Emeka no come know how e business be. Gbege come dey help am dey look for solution. Gbege go go hide fowl, go sell am for another market, collect the vex, use am smoke igbo, come back to. Gbege was extorting. Gbege make Chukwu Emeka. As an Igbo man wey wise, Igbo man come waka for himself. Native doctor wey Chukwu Emeka go, they come tell am for there say, na Gbege na dey make am. If you wan make business, make you drive Gbege. I dey drive Gbege. The last one, this one say to cut the story short. The last one that he stole, that is where all this confession that I'm telling you since came from. Okay. They say the goat wey he go thief last, now they beat am, they come, they be wan even carry tire pass him neck. Oh God, why they no just carry tire? See, and na person don write am here. So Enogie tell am say if na lie you dey talk, and if he get mind, make he come Napoli. Okay. Also, make you no go marry four children. Three father o, as a wife o. Iyobesu history no good. Gbege history condemn. Goat, they say they carry am pass him neck. They almost carry am, they almost tie am patapata. Make he confess everything wey he don do. Wey dey make am no dey ever dey see better prison. Police come know am. So after all this confession, the woman wey get goat come say he no dey carry goat again. Goat, that time, goat wey dem dey sell 8,000, 9,000, 10,000 naira then, no be now wey the goat don become big man meat. The woman come say na times two, say na 25,000. Na dem wan pay am for the goat. If not, Gbege go go prison again. Na him papa come enter house. Him money no still complete. Dem come borrow, give the woman. Make carry wahala comot. In the year 2015, Gbege embarked on a journey to Europe. Na here, person wey know am from Libya, na here I wan for open that one. I no know wetin he do for road, but person know am for Libya. Say na here na gather come. When Gbege was in Libya, he always shout, "I want to go and buy rice in Dukan." Dukan. Oh, I understand. I have been there. The same way Gbege come carry life reach Libya. Any small thing, he wan go buy rice for Dukan. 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 He wan go buy. They say one day, Arabu come. Opportunity. Arabu dey find person wey dem wan beat, dem no see. Share this video, guys. Now Arabu burst their camp. They say that they beat Gbege like say na Gbege, na Gbege. You know say if person head dey smell from house, if your head dey smell from house, anywhere you go, your head go, who go fit know where. They say the beat wey Arabu no be do the thing o, but the beat wey Arabu beat am, they come dey look am like say na him be ghetto boss. Say Gbege almost die. They say make Gbege show the back of him ear mark, big mark dey here. They say na Libya dey for give am that mark. When Gbege come finally enter Europe, 2016, he come meet this idiot wey dey live fake lifestyle and many more. Meanwhile, this fake lifestyle and many more don first born for honey, honey, Honey. You know that. You see your nightwear. See Mama Nora nightwear. Mama Nora nightwear dey confuse me, I swear. Una share na. Una share my video na. Ah, why they do me like this sef? For those of you that need free Wi-Fi, I'm coming, please, guys. Like, come meet this idiot. This is Yobesu. See as Yobesu be then. This one resemble person wey get 10 euro for account. This one. Una see the real ashawo wey we get for Europe. Una see am? Una see human being? No, una see person wey say e dey live fake lifestyle anymore. Ogun ogbo abeta ibe ti you are. See am? Una dey see am? This one resemble person wey even get 10 euro for account. See Yobesu small toto, see am. See how person be like wetin I no know. See human being. See person. See person. Una dey see human being. Una dey see person. This one resemble person wey come from a silver spoon. I comot my cap for head. Does this look like somebody, Baba, that come from a house of silver spoon? In no water. Does this look like a silver spoon? Does this look like a silver spoon house? No, pikin wey come from silver spoon go be like this. They say that gbege come meet this poverty silver spoon. As he meet poverty silver spoon, now this one come dey tell am say he don born for two Igbo man o, but he no love them. He dey look for a Benin person like am. Now gbege come say he just dey come Europe, so he never ready for all this one. Now Yobesu come promise am say he go give am document. Na document we still dey till now. Document no come. Amami ebe, ebe marry. Now they come take am to the friend. They dey friend. This Yobesu so come dey friend Oyibo. The friend gbege. In the year 2017, now they come take do their Ogwanso Ogwanva marriage. When they do this their Ogwanso Ogwanva marriage finish, Gbege now became a neutral person. He come humble himself because na Europe he dey so. But for only Yobesu, which is the Soken, Gbege no dey buy ticket for train. Iye, na just one second announce one. Hey, Gbege dey ticket in the train. At the back police. Gbege ma dey ticket in the train. The first thing wey carry Gbege go prison for Germany na ticket. I take deport here. If Yobesu see say Gbege dey go prison, Yobesu go dey fuck Oyibo. He go call live, dey call dey sorry. E no get o. Yama get o. I no shit o. My people. Oyibo no get kia. Iye. Yup. Oyibo no get kia. You no dey fit dey hold yourself for nya wey winter awari wa wet. E sweater nya wey ye sweater banya. E sweater gbe wa gun. Du huomi, u do ta we tu huomi. Ma ye be na ya gba oge we. You dey mo se du ye gbegbe. I no wan come saga you tomorrow, you come die. They say na my saga. You more like egbe now. I don't like this. Don't play that kind of thing with me. Who be this one wey dey call me for video? I don pick video call, please. You wan do am, I blind me. If you need free wife, you wait for department. Why you dey call me if I know you before? Yo, Besu. Dey tu huomi. It's okay. Wait that way, we huomi. No be say we dey September. You don dey wear winter. You don dey wear summer. Gbege go prison. You dey fuck, oyibo dey fuck you for inside car. Wetin I wan accuse you of so, November yo. November yo. Say you no leave pikin with your friend. This saga go hot o. Say you no leave pikin with your friend. Go meet oyibo, Yobosa ya mo juju re. Yobosa, ya mo ya lalare, any juju. Hello? Hello? Your network no good. Chi na, I mean, dey watch me. Ah. No dey force yourself, dey call me. Before they come take lawyer, they come fight the thing. Gbege come come outside. Gbege came out. Yobesu come tell am say, ah, honey, I miss you. That one come tell am, you fuck, abi you no fuck? Say make dem forget that one. They say e get wetin dey carry don, baby, go your bring am for Gbege. If the your bring, yan wo iwa ho, where you Gbege ne? Gbege go say na oyibo na. Gbege know say no be only one dey fuck, it's okay. That's why all the money wey they go dey withdraw, Gbege never one day hold that card make e withdraw. Na Yobesu dey do the withdrawing, he go dey do the videoing. The second thing wey carry Gbege go prison na fight. The video of Ekorobaka when he hold, Gbege come go fight with Eritrea. Great Eritrea. Great. Great Eritrea people. Great. Gbege come go fight with Eritrea. Then Eritrea use am wipe down. Gbe. See beating. Gbe when he wagmo. Agize gbe Gbege. Gbege na he go. Help. Help. Bus 512, we camp. Ah, that police say, this one no be person wey first still no buy ticket. Come go prison. As he come come back, then Yobesu come say, no. Wetin go happen? We go begin dey find how we go take your address. They are still fighting to put their address together. But Iyobesu wey be the woman wey dey inside no want make Gbege get Amedon. Because if Gbege come get Amedon with am, the money wey he dey receive for government, both job center and all, the thing dem cut am. Gbege dey that house, no be him get. Him address no dey there. Hello. Investor Enogie. Wa talk pe baba. Driver Ogbota o. Iyan rarun. Mawa me o. Maya wa ma. This Sunday. Domo. Na o baba, I tell you the free wife. Oma. Iya send the free wife go ba. Won. Well, say my brother. La well, say my brother. La o. Iwa gbo Yobesu with them. Okay, la o, well, say my brother. La o, la o. Won. Zigbekiri. Oh, Wezegbe twen. We are me free wifi ban. Wa ya no need a free wifi. Ya re free wifi no wa ya. Iye vere o. Ya temi ti we. No wahala. Ya temi iwe. When you guy. So now they come take dey o. When Iyobesu come see am say, when Iyobesu come see am say, money dey Facebook, e come come, come dey blow lie, come dey use lie take dey yanga una ear, come dey use lie take dey yanga una ear, both left, right, center. As I observe am, I say no, this cannot be happening, not when I'm on Facebook. People wey me know, before Isokekia, this idiot so, before he know gbege, I have been a friend to her, even close to the point of make we fuck. He dey call me that time. Then, before he make this gbege, he and one girl for Russia wey dem dey call Mabel Gaga. For those of una wey enter media then, no be all this Idare wey dey come 2020. I'm talking about 2016, 2017. E don tey wey this idiot dey do saga for Facebook. He and Mabel Gaga. Na me dey settle dem then. He never know gbege that time. No go ana gbuwe oge. Na enweta ese oye sweater. Ni baba na la egbe. There is a picture when the baby daddy, when the son dey with, send come for me. I am going to look for that video and send it for you. I wish I know say na so this girl go be. I for knack am then. I wish I knack am then. She for no fit dey voice me. She for no fit dey voice me now. You wey marry three man. Sorry, you wey born for three man. Which curse you wan curse me? Wey wan enter my body. I no know whether all these people wey dey curse, whether they dey check their self before they dey curse. Eddie Murphy curse me today, Isoken dey smoke. Na me dey run am. Isoken dey smoke today. Isoken izuwa ye ashawo. If you see Isoken eye now, you know say this one na just okpo. And then they bring the real character dey come outside. If you are responsible enough, say you be the real Yobesu, the richest woman in Germany, for born for one man. In as much say you not born for one man, what about the second one? Mo say first one a mistake. So you just use two take do mistake. Come carry conductor. This Agberu, this ex-convict, this Ayakila, una mu, una mu yowa. Wey go dey say, say, "No ge, no ge, ogbon gbiye, no ge, ogbon gbiye, ogbon gbiye." This one wey dey talk like person wey wan go the next world. Na you come to dey talk say, okay, you dey Facebook that time. Na you come to dey talk say, you no get wetin you go tell me, you go pay me. You see my wife? Eh? Make I finish this live video. Make I go give Mama Nora one hot one. Na live video I for dey talk am so. 'Cause the kind of, whether na drink I drink o, and she too, the way she take dey do her, no. No. Today we go hot. No be the one una dey wear sweater so, na the, I make una enter darkness. I don break record. I no fit come do live video now, I come dey swear for una now. When I know say I better pass una. All these three children, so stepdaughter no dey o, stepson no dey. If you see Mama Nora lately now, you see am say the way me take dey happy now, something is fishing. But I never wan break the record for now. Just wan wait for a while. No be wetin I wait for now forever. God has finally answered my prayer already. Mama Nora is more responsible than you in terms of woman. When women are talking, Yobesu, go and sit your ass down. Vera better pass you. Vera, wey we still dey say you abandon children, better pass you. The reason why you better pass Vera be say, both the one wey you born for Igbo man o, and the one wey you born for Benin man, all of them dey with you for his house. Scattered children. Imono Zaga. Let me tell you, Imono Zaga. Iyobesu, As he mumu reach, the thief wey thief for Nigeria and everywhere. He now come lose guard. Dey call another person pikin his son. Igbo kwenu, kwezuenu. Dey call Igbo man pikin your son. Write down, son planner. I go meet you soon. You come know say that is not your son, that is not your daughter. You see those two wey your first grow. The first one wey you take start to dey born, pikin be like pikin wey dem take do ritual, wey dem put for Olia market. That one be like Amaze. Una know Amaze na. Who can tell me what is the meaning of Amaze in English? E be like wetin dem mold. Your father house for Aduwawa. Na Hausa people come dey sleep am. Soro. You, the first pikin wey you born for Dutchland, na him be. The last one, ya wey turn wasan like frog. All sperm wey I don see dey white, your own dey black. Black is beautiful, no be for you, Yobesu. Your black na curse. Your black na embarrassment. Inside there, you come still go darkness for me. Me no dey see you for inside darkness again now. How two couple go your black? Does that make sense? Two couple go your black, and their black no even make sense. No be me say make dem carry tire pass your neck. No be me say make you go dey thief wetin big pass you for Nigeria. Wey make you come be Igbere. You wey be Igbere, you wey dey throw one leg, you wan come dey dare me. See, abeg, if I catch you 3 minutes, I don run you down. 3 minutes. If not be Europe, 3 minutes, you are done. 3 minutes. If I were only 3 minutes. 3 minutes, because your background is low. Your best not dey give your mama money. As I gather one, if you wan go give your mama money, then mama say, "Hold your money, I no need am." Wey come take dey cry for live video. Check everybody wey don saga with me. Dem dey get problem. Na destiny. Vera get a lot of problems to solve. Sarah na toto dey everywhere. Which person? Dominion Talk Show. Only wa primary two boyfriend, wa wa. Only wa wa. The day wey I see Anna, the day wey I see Dominion Talk Show, I say make mama no give her two hot slap. So Yobesu, if you like, you craze come out. If you use me to take 1 million, I use you to take 5 million. The reason why body dey pepper you, no be only all this one o. Na me make you no dey get followers again. Before, if you dey live video, 3,000, 2,000, dem dey watch your lives, dem dey tap from. See, man, wetin you dey tap from o? Una wey dey follow us. No be everything wey you say, you say I tap from it. Make you no go tap poverty o. Make you no go tap bad head. See person wey una dey tap from now. Una see the way profile take bounce now. And dey tap from higher killer. And dey tap from couple wey see their bed, see their house, see their room. See their room. E be like where dem dey put people wey dem just new comot for prison. See where dem for do live video this evening. Make you go see am. Na there una know say I big pass them. Sarah, I don put pepper for that one life. That one no go ever fit get herself nothing next year. Because na human, na blood she dey use. Toto your dey everywhere. Check her now. She go come live video, come normally. Come curse him papa, curse him mama. E no get we. But after e don cut am, na blood Sarah dey use. Hand dey meet am. That girl body dey hot. Toto, he no know say the toto go go viral again. Because when e first go viral, no be everybody see am. And I am ready to share it to 5 million Nigerians, Africans as a whole. Tanzania go get am. Ghana go get am. Kenya go get am. Zimbabwe, which one na? Cameroon, Senegal, Angola, Angola, Togo, Ivory Coast, all of them. I will make sure the free wifi go viral. Then as for you, Yobesu, evidence are coming. But the one I have, I go use am beat you. I no be like una wey dey lie for person head just to get views. You come out this evening, dey repeat one one word. You no get Ogun Ogbera, Ogun Ogbeye. Ogun no dey gbera me gbeye me again. That one na old story. You dey use kaka dey swear for me. That one na old story. You never hear? Oh. You look me like person wey dey use kaka swear for. You look me like that. I say I no dey baff now. Say I no dey baff with wetin I know. Na your kankan wey you dey throw away just now, na there e end. The moment I put this shirt, I baff, all the thing una dey do since don come off my body. That make Eddie Murphy come say, "Eh?" So all the money wey you take dey carry juju, all of them just dey waste. By now, I no get go there. Please, oh, you people should help me to beg Eddie Murphy, please. Yeah. Eddie Murphy don wait tire. Wetin dey happen to? Ah, this thing no get content dey. Because the moment I left you, I know something wey you no come know. Na im make Obo Weseti gba me. Yobesu, una no get words for mouth. I cannot stand here to repeat one word with you. You see, as I tell you, say, Balegbe for your matter, just now, I just shout small, rest, finish. Because why? Una no be person wey I come dey shout for. Your background is archaic. If you don't know what is the meaning of archaic, go and tap your Google. Una fit. Bad luck marry bad news. Bad luck wed good news. Bad luck wed bad news. So as bad luck wed bad news, bad luck wed good, bad luck wed bad news. So who be the bad luck and who be the bad news? So callers, you people are free to call me now. I can take calls now. Who is the bad luck now and who is the good news? Who is the bad news? So callers, what even is it that na the gbege be the bad news? Why Yobesu na bad luck? Me, I by myself share am for them. If you see the way that girl don take born for two Igbo men, you no marry am. Make we just give the award of bad luck to Yobesu, the woman for inside. Then Yobesu, the man, na the bad news, because the bad news, the news wey we don hear so far from Nigeria, bad news conglomerate, AKA Shema Kobaka, the cheapest beer in Deutschland. Now you dey drink. See your dirty blue boxers wey you wear. Person wey dey wear boxers for sweater, come wear pant top. Fear those kind of men. They can fear you go for Africa. You say you be rich man, you be rich man, you be rich man. I no see car for your own. Driving license, e go reach even Eddie Murphy dey drive. Oyoba. Oyoba wey no still get level dey drive. I no say driving license you no get. Wow, no good house, no good hygiene, no good toto. That's why they say make my wife bring the breast, make thunder fire you. Make thunder fire your wife, toto. Hello? Hello. Hello. Hello, good evening. Yeah, hello. I fit contribute. Yes, contribute. Na Yobesu na I be wan talk to. Okay, na talk to her now. As e be, na so the man be. Dem two no dey shame. Ogun Ogbishu, Ogun Ogbishu, na dem take talk, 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 talk. Before the one, one word, dem no dey shame. E born throway, e born two pikin. E no let am dey see papa. The other one dey talk say na e pikin. Wetin e do the rest people papa, na so e go still do that one wey dem dey call that na gbegiri, dem dey call that na gbegiri. Amen. Na so e go be for them. Dem two fit each other. Dem two fit each, not say as the boy be like people wey dey go farm. See as e be, no maintenance, nothing, nothing. E person wey e dey, e put bag, put bag, e bag, e bag for 20 years. E no dey do cleaning, make e throway am, make e buy another one. Make e throway am, make e buy another, make e buy gold. Tell am make e show, make e showcase gold. Yobesu wear sweater for inside darkness. If I need na go me sunu. Iya dey okay. People wey dey too dey craze, their head no correct because the woman, the girl never see man before. Opportunity na e see craze boy wey carry am now. E say life don finish. Dem two no well. If you look there, you know say dem two no well. See pikin wey dey carry dey waka. The first pikin be like pikin wey dem don use toto water take swear for. E dey carry head dey go like e dey do, you no dey see if e dey do, if e dey do something, that one go dey do mweh. Life wey mama dey live, when e dey fuck, dey follow different, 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 different place. E dey worry pikin. E dey curse another person. You do well, jare. Thank you, my brother. May I just talk my own. Thank you, jare. If you dey talk for live video, I will just dey vex. Thank you so much. Take care. Take care of the family, eh? Bye bye. Thank you, sir. Hello? Hello. No gay is priceless, my brother. My darling. E get some kind story wey person dey hear, your husband wan put gbola for your otugu. Gbola go your follow. You sure say na only me wan hear all that story wey you talk just now? Na only, no, people hear am o. Oh, twege, twege. People hear am o. People hear am. Me be say make I wash you, Enogie, wait na. Me be say make I wash you. Make me and my baby just dey do sobobo mwah mwah for here. Yes. As the story dey go, me be wan your fix the electric wire for inside the bamboo wire, make the thing jam well. I come see say everywhere your mail lobo lobo. I say, ah, baby, all this thing be. He say he don't understand how one person dey from prison enter. Pero mo iwe he no get it bad day. E go reach like three, four to seven prison for Nigeria. Bro, say okay, this dick no rise again. Which kind wahala be this this night now? La wo mo na close na I pray for now. You no gree sef for us. Oh, I say me I first finish with Iyobesu first. Me I first finish with Iyobesu. If I finish with Iyobesu now, I send that for you. Okay, wait. May we balance this issue now. Share this video, guys. Iyobi idiot. Iyobi wahala. Iyobi idiot. Kai. That name fine. Iyobi idiot. Iyobesu. Na only the black monkey now you investigate now. Yes. If you can't go follow the other one, that Uwesiyen, that one will go land my table very soon. Yeah, Gbinyalawa, Malakiyan. I don't like them at all. Iwa etiyan. Iwa etiyan. If you investigate Uwefie, you go hear say Ugbagwe, she was the mama G of Ugbagwe before. But no, I never forget my boyfriend Bolajo for. Why you dey do like this now? This Iyobo Samaka, you come make my own Bola Flare. Ero yemere, ero yemere, emere Iyobo Sa. We no come see Bola do this night. Iyobi wahala. Iyobo Sa lare, lare, ero tu ewe mu yu warun, eran buwa. No, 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 let's be real. These people, they be bad, they do. No, we must investigate the Iyobesu wey dey. Make we see how many belleful she don fit belleful and the ones wey don enter toilet. I bet you. Iyobosa, I never wan talk to you this evening o. I no wan saga. You no go know say na me be vibe. Once I wan come saga you, make this Bola race come back o. If this Bola no race, Bola race, always. The anger, the anger I wan put for your. Hey, Iyobosa, you no know me. You go ask Sarah, you don't know me. Suck it, Yare. You don't know me. Suck it, Yare. If you know me, if you suck it, Yare, you don't know me. Suck it, Yare, suck it, Yare. May, no, you no go, this one, if I suck am now, you no go sit stand. Make I give am like 10 minutes more, see they wash you. Okay. If I germinate am, I jam am. I wan do egbe weja, weja, this Bola no stand. Iyobosa, wo, bo, me, me. A platform now. You die there. Yeah. No, me, I want rest. I screenshot that picture, so I'll fair right rest because if this Ekia no stand, I die there. I, babe, thank you so much for giving me another new name to give to them. Thank you, Wese. Iyobi idiot. Iyobi wahala. Iyobi idiot. Iyobi idiot, Larry. So, egan, igbegba aye egan wo wa ya ri e o. Oga, oko, awu we iwa Zimbabwe. I dey go oko, go enjoy myself. I say na your voice. Na so you take dey talk. Next 2 years, you will be 40. You don go prison tire. For your mind now, you dey wait for document. Wait. Una say na Laura Ben dey call me. Laura Ben. Laura Ben wa at me ba. Iye. Ege Laura Ben baba la o. Ege Laura Ben ṣe ma ṣọ. Iye. Baby, e ma ya yi. Hello. Hello, Mr. Enogie. Good evening, sir. Good evening, my darling sister. How are you? The depression killer. I greet you. They say you no get work, you no get work, you no get work. Oh, na even I hear so na. When no we investigating. Even I hear so na. So I went to agwa lo here go buy egbe go mu. Ee, egbe go mu ala ya with pepper soup. Iye, egbe de atu. Ee, investigate, okay, na man you be. Thank you, sir. No know you, no, you don't know I get six, you don't know, you don't know am. We'll see, we'll see. He said, information still dey pass, so this talk still dey pass this one this evening. Na baff I bin wan go baff, I no come fit baff. The ashawo wey the Iyobe idiot dey do. He go jump with children with his friend. He go do ashawo. That one no be human being. That one no be human being. Him wife no be human being. Abeg, na God na go your bless you for this information wey you give us this evening. No problem. Belle, happy new week. Thank you so much. And happy Sunday. Thank you. How is the twins? Hope you guys are doing well. May the good Lord Almighty continue to bless you in all areas of your life. Amen. Thank you very much. Amen. Extend my greetings to Mommy Nora. All right, thank you. Good night. Larry, Laura, ben, tu es. Ouais, do you want more, hein? Ouais, Laura, ben. Hello. Bros Enogie, no be Lara Ben dey call you. I today dey hear this voice. No, where? Una wey dey write Lara, I no know Lara. Where? Ọmọ mi no ka call you, no. This matter wey dey talk here today, na you be idiot. Where? Person wey be come talk to na you be idiot. Where, Laura Ben? You be nefion, you be zuo, you be bebe, you be jewe. Mrs. Jobo jewe. Enogie, Ekiama ye don, the drink never still. The hunger don dey come small small. Ijobe bastardo, you do, Enogie, ama. Ijobe bastardo. Ogun awa gbera mi se vera. Ijobe bastardo. As e come I kill somebody sha. See my sister, you wey be normal wey dey say na Lara Ben. No be Lara Ben o. Bro, àwọn ya mwere yi kia na amana tagbe ya were gbe ko gun wa gbera gbe ye yo be bastardo. Wesley, Wesley, Wesley. No problem. All right, guys, thank you so much. I believe I've overstayed my welcome here on live video tonight. I believe we'll see tomorrow by the special grace of God. Stay blessed and have a lovely weekend. I wish you a lovely new week. Stay cool, stay fresh. Honey, say hello to them. Okay, guys. Hello, guys. Good night. We want to go. We love you. Thank you for your support. Thank you for your share. Thank you for your comment. Thank you for your likes. All right. I love you all. Stay blessed. Okay.